Memberi makan gajah dalam kulkas emang bisa? Gini caranya. Pertama, kita pergi dulu ke dapur untuk membuka kulkas kayak gini guys. Lalu ambil foto ekspresi memberi makan. Nah, selanjutnya masukkan fotonya ke tahap editing PicsArt. Pilih menu stiker lalu pencarian gajah. Pilih yang ini, kemudian kita letakkan ke dalam kulkas. Rapikan menggunakan tanda hapus. Di sini kita akan rapikan bagian tangan dan juga wajahnya guys. Selanjutnya berikan efek bayangan di tangan dan juga kaki gajah. Terakhir cari wortel di menu stiker, kemudian kita berikan ke dalam mulut gajah. Rapikan menggunakan tanda hapus agar seolah kita pegang, lalu berikan efek daun di dalam mulut gajah. Dan ini dia hasilnya.